India के awang nongpok state sing Amadi Jammu amasung Kashmor Da Tangdu Leitaba Hanjille Haiba Union Home Minister Amit Shah na phongdokhiba Wapham masagi Maral shing kupshinnaba Hotnabani haina Congress Party na Maral shirakli Union Home Minister Amit Shah na ex ta thaglakpa post amana hai Modi na luchingba lenga asina hokiba chahi taramatoi asi nungai yaifapa ohenbatna tana umyamgi thabak thoram sing pukning hachang yauna pangthokpa ngamle Leibag asida Naxalism muthatpaga pangkhak oire amadi awang nongpok ke state sing Amadi Jammu amasung Kashmor Da Tangdu Leitaba Hanjille terrorist singi mayokta inyana khongpham chetna leptana terrorist singi mayumda changduna paukhum pikibani haina phongdorakhi Wapham Singh da react tawraduna Congress ke General Secretary in charge Communications Jairam Ramesna ex thakalakpa post amana hai Manipur ge irang ase ngasisu lushinba ngamna lady amadi Pahalgam terror attack chatakiba terrorist kaya ngasisu maning tamna lady maramaduna Union Home Minister ge claim ase yumpham yaudabani thawung asidi masagi aran ahui amadi maiti ki bakaya adu kupshinnaba chatarakpa thawungni Pahalgam terror attack ke victim singidama ngasisu achumba wayal phanghanba ngamna lady report kharagi matung inadi Pahalgam terror attack da chenaba miyoi kharadi kumjai English ngani kunumdo gi December da Punch ta chatakiba attack amade kumjai English ngani kunmari gi October da chatakiba Gangagir amasung Gulmarg ki terror attack adu da so chening hari Amaromda Manipur da president role chatnarabsu state asida irang nemthabagi mamidi ngasi su tadna leidi State asigi law and order ngasiso ngak senba ngamdana fibam kaina leidi oirakli ba fibam aduna maram oiraga Manipur gi miyam khoirang khoshauna badanatna mahusagi punsira chauna akaibu piri hainso mahana makatana phongdorakli